Raja Simangangon tu ketua. Tepuk tangan ma hita. On ma taruhon na masing-masing. Tepuk tangan kita. Jadi amang boru, borhat ma hami pasahathon dengke. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i, ala na asi holongna. Pas hita mulai sian sogot sahat tu roha ni ari on, di na terpilih pahompu parsada on, dohot amang na memimpin di keluarganta, i ma Simanjuntak siboru sada ina, boruna. Sai di parboru i ma amang, dia ma bisuk, boru, dia ma parboru, patimbo-timbo jauh i. Jadi di hamuna amangboru nami, pomparan ni namboru Simanjuntak, Simanjuntak sitolu sada ina. Dison ro do hami tulangmu Sihotang, rap dohot nantunangmu, maradu sude hami angka pomparan ni ompunta Raja Sibuea Sihotang. Pasahat dengke simudur-udur, dengke na mokmok, dengke na ganjang. Na mian di aek na tio, mardilan-dilan di timur dohot di batu na tio. Sada do pinta-pinta nami tu Amanta na martua Debata. Dengke na mokmok, dengke na ganjang, dengke sahat on. Las ma roha ni amangboru terpilih, rap dohot namboru nami, suang songon i ma saluhutna hamuna angka pamoruon nami. Asa dohonon nami ma songon hata ni umpasa. Pagori, pagori sipanganon i gabe. Asa sititik sihompa, holong lais ni ruma, tung songon on pe amangboru pasahat dengke hubaen hami tu hamu. Anggo panggabean na roha na sahat Debata ma manggohi pasu-pasuna. Jadi on ma dengke panonobi. Ris ma baen hamuna tu angka pomparan ni namboru nami, uli otik godang sasadia. Ima tutu. Tinogu tu bontean ni Tigaras. Leleng hita mangolu, asi roha ni Tuhanta. Gumomgom panggabean, gumomgom nang parhorasan. Ima. Saluhutna ma nasa undangan nami. Sai godang ma ianggo na pinasuna. Martua ma na mangan. Makanya na binsar Raja Sihotang. Paniaran na ro ma tuson paniaran, antong iboto. Iya, di sini. Ini ya, Bang. Pak Kade, minta tolong. Itu tadi pelantikan Parsadaan Simanjuntak Sitolu Ama di Kota Pematang Siantar baru saja selesai. Dari Pematang Siantar, Tagor Sitohang melaporkan. Horas, sude pomparan Simanjuntak Sitolu Sada Ama. Ya. Amangboru nami, ro ma jo tuson. Ndang namboru, amangboru. Selamat kepada Parsadaan Simanjuntak Sitolu Sada Ina dohot boruna Kota Pematang Siantar periode 2022-2027. Mardaut Sitombuk Hutabulu dohot boruna. Horas, horas, horas. Tagor Sitohang melaporkan.